Sakano kamai dong. Norok kena. Chwng eko mass khailai phaimani ta chini aro. Eko Rajani Tipra Mothani kisa para o mass khailaimani, hwnkhe mass khaiwi phailaikha. Hwnkhe phaiwi Ampra Bazar town hall kisa laikha, lai hwnkhe chwng para kisa habwi khejur chalainai hinwi para kisa tesa hapkho. Hwnkhe borok IPFT rok bo ayang o kisa mass khailai phai tongkho. Hwnkhe mass khailai phaiwi chwng motamuti nok gana se sokphaikhe, hwnkhe borok swngmani lama chwngno kasui tongkha ta bolong habwi. Bo jaga? Abo eko Ampra Bazar o. Bazar o town hall kisa laidrop hwnkhe bolong twi borok rubber bai kogo hwnkhe ano waisa o jat oro kokha mokol saka o marble bai mang se kogo. Khorok bwswk injured wngkha? Abo joto emni to ang saichung no nangma khe nangrakha tei no nangkha abo khe saimanya kho. Nini mung khe? Bipul Debbarma. Para khe? Amprabari. Hwnkhe borok, norok khorok bwswk borok tongmani? Borok chini 300 hoite 400 jona rok wngna. Na, jokhon kok phuru, kok bulai phuru tongmani. Bulai ma khe bulai ya, borok bolong tei attack khaikha ta. Hwnkhe chwng khe ta bulai di, ta walai lai di hin salai tongmani ta. Hwnkhe borok abo se bolong twi habwi attack khaio chwngno. Nini aswk o jaga simi da nang? Oro chini nangkha mokol saka o. Na, koita o hwnna mai khe? 9:30 o. Norok rally khai tong, ophuru rally da khai tong norok? Mongko mass khai pai kha ta, pai khejari chana hin phailai tong ta. Borok aphuru lama khejari boro chana bagwi. Eko chini Purana Ampra o aro party office tong kaisa. Aro jotono pal khe khejari chawi jan jan nogo thalainani hin phailai man ta, mass pai ya koi. Tongo police rok o town hall o bathagwi chwngno yang side tan rohorkha ta, chini yango chwngno borok lari si rohor bai khe lai si phai bai kha chwng. Borok buphuru phaiwi bolongo hap tong phai kha. Bolongo hap tong phaiwi borok chwngno lama kasui attack khai kha ta. Puilano koktwma thumnaino belai khe hambai. Tini sanja jorao chini Ampra amchai kaisa booth committee, aro jagao chini Tipra leaders rok aro khichuri rok chalai tonglaimani. Tei swrapsa borok chini o Ampra lamao no amchaini joto lukurok mililai borok tini kaisa peaceful mane mass rally khlai tonglaimani. Ah jaga phaiwi borok jephru khlai swrapsa khlai nok kiphilkha aphuru IPFT ni leaders rok phaiwi rubber bai kokha, tei chini takhuk Bipul Debbarma mokolo kogwi rubber bai bokhorok phatikha. Aboni bagwi chwng tini bar bar sawi bo, sawi bo, sawi bo sasukha chwng, takbo chwng FIR khai, phiyaba chwng chini borokno defend khainani bagwi chwng tini FIR ma khlaikha. Sapung borok haikhe mano buino humki rwo, domki rwo, sanja khlai chuak nwng nwngwi buino humki rwo, buphera sapre khlaio, amo hai mang soilai chukha, soilai chukha, soilai chukha. Tini le soichuk manliyani bagwi chini takhukno chwng defend khainani bagwi chwng tini FIR ma khaikha. Aboni bagwi tini chini o Baijal outpost o bo je chini OC rok tongmani borok bo out of station wngjak. Chwng tini thana o FIR khai malangliya, borok naising di sao tei hor wngmani bagwi chwng tini kormi rokno kaham khe peaceful khe tonnani bagwi chwng tini borokno nogo rohor bai sinai, hospital o treatment khai bai. Tei chwng khna phungo FIR khainai already riphainai. Tabuk chwng FIR khaina phai phano oro tabuk chini thana o kebo kwrwi, out of station wngjak mang. Aboni bagwi chwng tini omono proof khai klangnai je chwng o jora thana o FIR khaina phai phano tabuk FIR khai malangliya, khna phung phai chwng FIR khai pai sinai.